Түү күнінен күнді өрінәтчілер, ұжыталылар, ұбастыбылақ ағартчылар. Бүгін нәріктәй ұлықтағы моделіні библиотекада. Бігі бір дөйтулақ бұд. Нәріктәйін әйлеген бір бар соқтар бақабаттанар, ұтықтанар. Сақаттан бастықы государственный премия лауреата. Ленин онына үлік ғылзнаме орденнар кавалердара. Михаил Григорьевич Егоров түрәбіті 135 сылығыр аналылақ медиа рогу бәлімін әбдін көрір күтігер үнрабыд. Михаил Григорьевич Егоров тұғынча ағыз 115 сылаққа сетінне 17 күнігер елің қаңылас ұлуғын қарын әлегер Григорий Яковлевич Варвара Тимофеевна Егоровтар ден жадығы бағынай жекерген өтүрәбіті. Кені дойдытыттан түрәбіт сіреттен тілейін сылжыбатағы жадыңы ғылғыты болан өріға соқ қалпыда. Олды болылар кірер дағыттан есейеттен наа мұндыр өйдөк, онны олыс сімей оғы әтеден кепсілдер. Михайлы олыс жоғырдақ, тұғылым мұтын толырор, онны түрдігер терден тәйір кейі болылапыда. Отчутағы Павловскай дәремнетін олықтақтыры староверддар, оғыру отағын бұрдық үйіндерен қораққа кеңнік әргінен олыр бұттыр. Кыры Михайлы иетін батығы сылжын, олықтақтыр оғыру отағын қайдақ олыр долларын ентірейірген, кетен, көрірі. Бел оғыру отағын үйіндерер нематын білері, бағынайдарғы босқы ұқы тұхара, сыз оту ұрастығыра. Қолбауқтағыңа нәхілекке түйет қолқос тірілі біде. Михаил Григорьевич 1933 сыллаққа саңылық қолқосқа членінен кейірер. Жағыр дәғіттен ұрығын мұтпаға санатын толыр ұрғар күйіқ өз күйір. Михаил Григорьевич қалқосқа кері ғаттен тәрілті қағайстыба үртінің бәғір күйірігер, дұқуыта үрдүйірігер күйіс көмі боларғы бұхарынан қалқосқа саңы сала қағайстыбаны өз кетірге үлілен бар бұда. Ол оғырот ағын ұғытын сайынырарға, үйінудің үрдетірге үлетін бәйтін бағатынан, жұлуырынан сағалады. Кені Сталинградскай обалыстан келін олық сұйбұт агроном Семен Яковлевич Нехаевы күтті білсі біте. Ол білсі хиттен Мичурин өреғін, Сибир оны Подмосковия ғырочуттарын, қаз бидді үйнәйі агротехникатын, ұратыларын тұғынан үгіхі білбіте сыналақ сүбелері тұғамбыда. Нөңі сылығар, қары сайлығар көрін кейден, жетін ойығы ғығар келтегей тастақ теплицыны тұтан, темір оғығынан сылытырғыны дәрі біде. Кені біргәдетігер үліне олық саңылы дәрен бар біда. Кенілер агротехника түгі әтірінен, қағынан тұран қары сарсырдаттан ұқса кейхаға дері сылайыр дені білбекке үлілі біттірі. Ол сайын қорттуапуй отолығылығы үйінен көрірге үчіге берді. Қаппыста сүрәқтеден бар бұда. Еті үліхеттері кынатта абда. Кендер кейхе ғырокқа оқынан баран ұры той қырқыстағы жерлергер төрінір бол бұттырын. Жон білінге дері кепсілдер. Көңінің үрдік үйіні ұлылы бұда. Бірігеде республика тұтын қайыстыватын маңнайғы бұстап қатығыр қыттар жескетік сібеде. Қолхоз тұ қайыстыватын бүтін союстағы бұстап қатығыр қытты бұда. Етікемге саңаны аяатчы Михаил Григорьевич қасыдағыны түргенлік сетір сорттары өскеп біде. Бірігеде бары культуралары тыкыба, помидор, арбуз, онтындатын бәйте үйінлер біт семелерін ұғыр болбыттыра. Михаил Григорьевичка үйренен, кені опытығыр ұхуылылан республика тағығыр қытты білдер үрдік үйіні мастырдары болбыттыра. Кенілер бары бүтін союстағы тыққа хайстыватын бұстапқатын қыттығылақтыра. Тығынча 939 сыллаққа қолқос саңа теплицаны тұттыр бұда. Тығынча 904 сыллаққа маңнайғы әддетәңі оғырсыны май бірағанегар бұспыттыра. Же еті кемтін ұла оғырот аға қолқосқа самай дұқуаттақ саланын болбыда. Саңа олыққа республикаға ұрыт кем дағанды сетіспедәқ үйінудің ұлбыттыра. Тығынча 952 сыл қолын тұтар 16 күнігер. Москва радиата Михаил Григорьевич Егоров ССРС государственный премиядың лауреаты болбудың тұғынан өрілақ сұрағы андойду бүттіңің үрдінен ехтіндер біде. Парники колхоза «Новая жизнь». Здесь работает бригадир огородников Михаил Григорьевич Егоров. Своими смелыми опытами он завоевал уважение народа. Поспел уже второй урожай огурцов и помидоров в этом году.
мастера колхозного земледелия побеждают суровую природу Севера. За разработку и внедрение передовых приемов агротехники овощных культур Михаилу Григорьевичу Егорову присуждена Сталинская премия. Достижения новаторов становятся достоянием народа. Обильный урожай овощей снимают и на опытных станциях, и на огородах многих колхозов. Скоро могут нагрянуть утренние заморозки. Самые теплолюбивые растения укрыты одеялами из соломы. Теперь тыква уже не редкость и бути. Кропотливым трудом и заботой выращены арбузы, яблоки. Здесь мечтают о ветвистой пшенице. Вот ее первые колосья, выращенные из зерен, присланных академиком Лысенко. Недалеко время, когда выйдут они на простор якутских полей, где уже сегодня колхозники добились устойчивых урожаев зерновых культур. Известный в Якутии овощевод Егоров. Он научил многих якутских колхозников выращивать овощи. И не в теплицах, не в парниках, а в открытом грунте. Вечная мерзлота работает и на Мичуринце в Заполярье. В жаркие дни она отдает растениям свою влагу. Меня Хангалас Оройона, Санга Олых Колхозка, Егоров Михаил Григорьевичка, ден адрестах, онунан телеграммалар, дойду бармунуктарытпен келбиттере. Партийный советской тілттелер бірстебителдере, колхозтақтар, быстала соғы келен лауреаты ғарделебиттере. Михаил Григорьевич айарулеті келбеннях кыйыта, үрдіктік честеметін норот бүтіннюйті айқаллабыда. Михаил Григорьевич Егоров, Түрәбіт қолқоғығар тұғыншы 905 ағысыллаққа, сетті 13 сағын толыр дері сылымтата соқ оғырот бірге жерінен үлілебді. Кені саңаны аяатчы әлбәқ сыллақ айыр үліте тұққа әстіватын үнәйлерін сайдыларын чинчен үретіні күтті ұқса себәстіғ. Беге республика бұт айылғатын, күшімеғай услобияларғыр оғырот арас астырын үнлері табығастақ немаларын боларға көмілеспіді. Михаил Григорьевич пенсияға доллар кемегер әдір ұтчаты пионердері күтті ұқса себәстіғі. Кенілерге бәйтін үлетін опытын, аспыт олық историетін кепсире өретірі. Кені өте атын өететтен, Павловской орта школатын пионерске дружинатығыр Михаил Григорьевич атын бербіттірі. Ленин атынын совхоз кейін әделенетігір, кені атын еңербіттірі. Михаил Григорьевич оғыротағын үннерер, бай опытын ұлыққа келдерін. Ленин атына совхоз, миллионер совхоз атын ұларғыр, сүнкен күйіс болбуды. Екі тұғынша 15 сыллаққа. Михаил Григорьевич түрәбіте сүйіс отутсылығыр анан. Ұлық кеге лауреат жөгөрепден кенеге күн сирен көрбіде. Тобы кинеге не хуруюга чуд. Инди сүз оту сулга хаянда кинеге нада дебиттерин дейін. Де онда турунан туран үлелебіп бит. Онтон мен бен балана олы. Бұтығы ғыл журналы хуриттарар етім, онда ромна де кемім агроном ке, Макаров кенеге Макаров тенке тыгын чо, тоғыс ағы хуан бес лақы сұрый бұд. Ақты ұтын ұлан ұрына хайды бұтым. Он тун барам девите на лан барам мунжалок по мандах каядам хунда нада демен. Он то ата де тетру таре де ю дювин. Ким нак не дугара вонер ким билере те демен де сюрамен. Михаил Димитрович. Он кене шикапке ту ти битим. Он то Михаил Димитрович барах сразу шуи батык. Ахты гурен бер бите де билерине. Вонда балана кимнер. Павлова Нитин Димитровна. Бу кенегаты олох болоря жүгөрүп кетти. От начало до конца кенеги төлөлөбү. Эмне балантын деп айтам наха шөйдик ахатын туудан барды. Аха. Шөй батыр деп бит бите. Онда баланы бу кенемен
Степанович, не это, полпара мягкот. Кенемега урокуля дабите тем бедер, иштерите. Михайлович Гюреп, кень лена эбебит, ирелех, хатыгнах берегер, берт эртур олорер, Михайло огоньор. Мичурин юрега, олакка кирега, кыгыны кыйлы, отчога, бутынны кырайга, мусустарда ыйга помидор, орсу бухуага. Онны кен даланах сананы ылынан Михайло Гюреп илелир. Кыгында ичиге степлица игер ауро тастырын үнертир. Ходу сир джебарын харьер тыныры Михайло ол күрдік бахияр. Айылға біттім дәте, аяғыр үйле ерек, мұғыр бұна әне көйді, лауыр әне көйдерек. Келдәғі үйлің сұлағыттан қамидор дүрдіне қала, сағаған үз санатта, тұтараған ұғаны тақ. Михаил Григорьевич олорун аспыт, нөріктейтін нәхілеген олық тоқтыру, күн бүгінге дере ұыл барыта оғыру тағын қоту үйіндерін, сайда чечерей олыр олыр. Үйелер тұқары мақтал болын ұлу кехебетігер лауреат жүгөрепке. Кене атын кенағас кетін дағаны, оғылыр бұт өйді саны аттата тұруқтыра ден әріне бет. Yeah.